Ang dini mo milok bosok no pengi janai tabang helamnai milok bosok sainai naitong naran bidu no jaya taike इतने हंसी आलम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते nor jesur pano milok bosok ya ke chakmora bosok pano sainai purungke motuyo kaham ke nai diom tu yong tongo motuyo yong tong mane busugo geleyo yong tong mo kaham ke nai saina nango ang saibai kya milok bosok tabo bono ang sunai tui chomui tonai sarapsa tarpore somnai chomui sunai tabo tui rwlaio noro na do pun masa sino sida boraisa phaio phungai ken phaio sida no ani sini pun buini si nana songni sino mang boraisa phaio phaiken obo mang chao taboro tui lusinai tui pani अभी मैं उसको रख दूंगा ऐसा थोड़ा देर के लिए ang mon sarap sa tonir na hiya somai ang tabuk dego mosa hela birnai ora ang kunuria tini pios boria moso berma setui som tui gelaso kana kana risum tokro birnai pios rok harlia ora risum tokon payo ang ora moso bai berma suiraka taba ang ora tui birnai betui nai kabetui taba ang ora som setui birnai ang ora som bai setui raka tabo boxer sinai boxer kan mui betui rok tukhe bahan kikalai chin tok masa binama gurei kha thui thangka binama khe bahan saijong tongo tai rok bai ke sukjago morok bai mora rok bai amotep sugo bono kupurti Nadi ang tabuk lado khogisana nai tong no borok risini dara paitu mani mo sanai tabo khogoi dara songno kri daran somo tabang saijong khogisanai naro sanai ka sadi comment khaidi nong bagai bang trohoi tong kan mai kutuk tong ha ngka bahan kikalai sinai bang bahan sinai mo yo milok bosorok masa balok suka mutin jit sorani kholmani tabo kholobi tonai kholobi renai ayo welcome ke
Adi, an mi lo bosok bosok ko hujang na reng. Ro kaisa. Masana sama sung jaya na sung bai. Hujang itong. Tao phang bori nai ra sui na no. An moi kutu hui tong ha. Để cho tong ha kari she mang ha. Ang tao moi ya. Iri sum tok ro ber sinai. Iri sum ro sinang tao tok ro bai. Nah di ang boro iri sum tok ro nai. Sorogo moi kholo mani. Oi ulta si. Tabang oro tok ro bai moi ya khila sinai. Ang tao iri sum hang kholo ber sinai moi ya roi. Oh, sorogo gere kara ni. Bai thang apra. Tang khai nai te kholo janai gere mo no. Mana tong mo ta on dek ni uzun ko bon ta. An moi kari rakha. An video na zaza ba ke like comment share khai nan tapok di. Anu support khai di. Hambai jotono.